Ravi de vous retrouver sur Télé Plus, mon baptême du feu pour vous présenter la revue de la semaine, une semaine marquée par un mini remaniement ministériel et l'incendie au Shoprite de Trianon. La revue de la semaine en son et en images. Au cœur de l'info. Au cœur de l'info. Priscilla Sadia. La revue de la semaine. Mo santi sa, wi, mo donn papa, ti bann alarm la, 5 zour. La, mo resans, mo dir, mi tourn desann, li fini monte, mo dir, desann. Mo ale, mo tegn li, mo, apre mo pli leze, mo kapav grinpe. Mo monte, mo ale, mo met lans, apre kan mo get deryer, mo bann trouy li. Incendie au Shoprite de Trianon, Dineshwar Doma, 24 ans, employé de l'hypermarché, prisonnier des flammes. Ce n'est qu'au bout de 48 heures que le feu est circonscrit. Au cœur de l'info. Au cœur de l'info. Mardi. Au Parlement, Pravind Jugnauth révèle que 14 plaintes ont été enregistrées contre Showkutally Soodhun, dont six pour incitation à la haine raciale. Le Premier ministre et Xavier Duval croisent le fer sur la vidéo remise à la presse. What was he doing? What was he doing with this recording since a long time ago? Maybe he will answer. Yeah, I have to answer this question. It's absolutely false. If it was not unparliamentary, I would say that the Prime Minister is lying, but I'm not saying it because it's not unparliamentary. Madam Speaker, Madam Speaker, I move that the Leader of the Opposition withdraw what he says, that if it was not unparliamentary, he would say that I am lying. No. He just said that. Après une réunion avec des chefs religieux, Ameenah Gurib-Fakim s'explique sur son silence sur l'affaire Soodhun. Bon, laprezidans ena enn drwa de rezerv, li bizin ena enn drwa de rezerv, me pa ve dir ki mo insansib a seki pe pase. Mo pran bann aksion, me ki pa in the glare of the public, kouma zot dir, ek mo kontan li koumsa, parski ena bann zafer ki ou bizin kapav fer diskretman, e ki ena, evidaman, koz avek le Premie Minis sak semenn, me se pa enn rezon ki fer mo bizin pignon sur rue sak semenn koze. Li pa o nivo de laprezidans pou adres laparol, kouma Prezidan Macron ti dir, la parole de la présidence se fait rare mais longue. Parallèlement, Gilles Lanthété, directeur de la NHDC, désavoue Soodhun sur les critères pour l'obtention d'une maison. Nou pas par enn prosedir ki inn inplimante. Pena bann prosedir, kouma dir, triseri. Ena enn drwa, enn institision dan sa pei la. Si demin sa bann institision la bizin fer enn anket, il y a pas de problème sa. Nou bizin aksepte, parski nou, nou travay dan latransparans, nou pena nanye pou repros nou. Paret ki lapolis pe interes li a bann dimoun ki ti dan sa reynion kontroverse la, ou ti prezan, paret-il, eski lapolis pou pran kontak ar ou taler pou... Mo'nn deza gagn premie priz de kontak, apre mo les so lanket sir son kote sa. Lor proze basin, ti ena bann kontestater, ok? Zot inn met nou, zot inn servi nou de inzonksion an kour. Lakour pe fer so travay, e nou, nou pe atann, nou pou reponn seki bizin lor la. Au cœur de l'info. Au cœur de l'info. Jeudi. I, Fazila Jowa Daureeawoo, being appointed minister. I, Roobina Jadoo Jaunbocus, do solemnly affirm that I will be faithful and bear true allegiance to Mauritius according to law. Mini remaniement ministériel, Fazila Daureeawoo nommée première vice-première ministre et numéro 4 du gouvernement, Roobina Jadoo Jaunbocus, ministre de l'Égalité des genres. Parallèlement, Mahen Jhugroo obtient le portefeuille du Logement et des Terres et le député Gaukaran Huree devient PPS. Pour Fazila Daureeawoo, c'est un défi à relever. Se enn lokazion ki mo pe gagne, mo travay 2 an a la sekirite sosial, donk mo kontan ki mo amenn bann mezir ki, mo bizin dir, inn mark listwar. Donk mo pas o minister de Gender, donk nou revwar boukou kiksoz. Me la, se enn challenge, donk mo kontan pou asime. Roobina Jadoo Jaunbocus parle, elle, d'un jour historique et répond à ses détracteurs. Misie fer mwa konfians pou travay par rapor a mo travay ki mo fer. Mwa, antan ki enn sitwayenn ki respekte lalwa, kan lakomision finn apel mwa, mo ale, e an tout serenite e an tout am e konsians, mo explik zot tou seki ena pou explike, e lakomision finn ekout mo bann explikasion. Pour sa part, le Premier ministre se félicite de la nomination des deux femmes. Mo finn touzour krwar e donn lokazion a bann madam pou zot kapav zwe enn rol o nivo de la politik, deza, e sirtou donn zot lokazion pou asim bann responsabilite. E ankor enn fwa, kan lokazion prezante, mo bien kontan ki le de dam ki'nn nome zordi, zot, gras osi a zot kapasite, a zot konpetans, zot pe asim donk bann gran responsabilite o nivo di gouvernman. Xavier Duval reste, lui, sceptique sur la redistribution des postes ministériels. Avan donn enn promosion a Roubina Jadoo, sa se regretab ki pa finn atann konklizion komision danket dan sa ka la. O size donk de Soodhun, ki azordi kler ki pa pou ranplas li, li evidan ki PNQ finn gagn so lefe o nivo de Jhugroo e osi o nivo de Fazila Daureeawoo ki pe sanz minister. Bann PNQ finn demontre klerman a lapopilasion ki zot pa ti pe metriz zot dosie dan bann minister ki zot ti pe okipe, e donk azordi zot finn bite, e mwa personelman pou Lil Moris, mo espere ki zot a fer mie kot zot mintnan finn retrouv zot. Me mo pena boukou lespwar lor la. Sur Radio Plus, le député du ML, Sangeet Fowdar, estime lui aussi que la nomination de Roubina Jadoo pouvait attendre. Si nou get moralite politik, lerla nou ti kapav dir, bon, nou atann lanket, nou atann deliberasion de la komision danket, apre lerla nou gete si pa nou kapav nom sa bann dimoun la. Ou ti plis al dan sa sans la, ou? Sertennman, wi. Pour Navin Ramgoolam, le crash du gouvernement est inévitable. Nou tou pe rant dan Titanic. Wi. E la pe nwaye, nou pe sorti. Kouma ou trouv la demision François Kartali Soodhun? C'est pas un acte de courage, au contraire, il a reculé. J'ai dû faire la conférence, moi, sur le champ. Mo ti fer mo kandida ale, pran 4 zour li, lor presion. Parti la. Donk, mo dir, ena pe nwaye dan Titanic, ena pe koule, ena pe re-rantre. Tousala pou koule divan la. Le PPS Raj Rampertab ne fait plus ses cartons. Il s'est ravisé après une rencontre avec le Premier ministre. Mo dir dan nimero 9, Dayal finn gagn problem. Ti kapav ranplase tanporerman ziska li gagn so ka. Donk, ou ti expect gagn sa portfey la, anvironnman? Wi, get sa, nou'nn eli pou nou travay, non? E nou'nn eli ki fer? Pou vinn PPS, pou vinn minis, pou servi lepep. E me fransman, nou les ka Dayal fini, apre nou gete. Apre sa rankont la, donk, ou revinn a de meyer santiman? Non, non, korek, korek sa. Bann frer pa gagn lager, zot pa res frer apre. Salaire minimum, le Conseil consultatif propose la somme de 8500 roupies. Le vote pris en l'absence des syndicalistes qui ont fait un walk-out. Au cœur de l'info. Cœur de l'info. Vendredi. Showkutally Soodhun met les points sur les i. Il ne démissionnera pas comme député et reste président du MSM. Ena boukou dimoun pe priye ki mo demisione. Mwa, mo les mo dir lapopilasion, mo pa gagn drwa demisione parski mo bizin prouv mo inosans e mo krwar sinserman, mo krwar kouma enn krwayan ki mwa, dan mo prop konsians, mo kone mo inosan. Me ena dimoun malonet kouma Xavier Duval, me li pou pey so pri. Bondie kone ki rezerve pou li kan dimoun pou blam enn dimoun inosan. Me mwa, mo dan MSM e mo akote Pravind Jugnauth, mo pa pou kit li parski li enn dimoun onet, li enn dimoun sinser, li enn dimoun integ kouma so papa. Au cœur de l'info. Cœur de l'info. Priscilla Sadia. La revue de la semaine.